Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, gurram muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Sadaqallahul azim. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Kepala Desa serta seluruh unsur pemerintah yang hadir, yang kami hormati tokoh masyarakat, para sesepuh yang sempat hadir, yang kami hormati petugas sara yang hadir, imam masjid, yang kami muliakan, yang kami hormati para santri tahfiz beserta pembinanya, yang kami hormati ibu-ibu yang sempat hadir pada kesempatan ini. Alhamdulillah, pada siang hari ini, yakkatte-kattewi sale bolata, aga melo yakkattai, meloki peringatiwi siddi peristiwa yang pernah terjadi ribuan tahun yang lalu. 1400 taung kajajianna ye peristiwae, itu kita peringati. Dan peristiwa ini akan terus diperingati sampai hari kiamat. Aga saba'na? Peristiwa ini tertulis di dalam Al-Quran. Dua peristiwa, yang pertama Isra, yang kedua Mi'raj, semuanya ditulis Allah di dalam Al-Quran. Itu narekko engka kajajiang, ada peristiwa yang tertulis, Pak, Bu, selalu kita ingat. Makanya setiap peristiwa kenegaraan itu ditulis di dalam sejarah. Yang kita pelajari di sekolah, itu semuanya tertulis. Makanya selalu dikenang, selalu diingat. Peristiwa Isra, naoki Puang Allah Ta'ala ko Korangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala, Puang iya pallalempenniengngi atanna pole ri masiji e Tanah Haram, nalao ri masiji e Al-Aqsa. Untuk peristiwa Mi'raj, iyanaritu enrekenna Nabitta okko langi'e, sampai Sidratul Muntaha, sampai Alamul Mustawa, itu juga ditulis Allah di dalam Al-Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa." Jamaah yang dimuliakan Allah, gangkanna makkedai gurutta to panritae, yenae peristiwa Isra Mi'raj ini mancajiwi pappebalinna biasa makkutana. Biasaki, engka tu biasa makkutana-kutana. Yaccaramangngi pada ku de nengkalingai. Narekko yaccaramangngi, biasa makkada, "Pole noga?" Ya. "Pole noga suruga maccarita suruga?" Ya. "Pole noga ranaka maccarita ranaka?" Ya. Narekko mate tauwe, aga buru, aga icalla. Inilah Isra Mi'raj ini mancaji pappebalinna ero gagero. Pappebalinna ye. Magi mancaji pappebali? Nabittana pole siruntu to matewe. Niga ja to mate naewa siruntu Nabitta? Sininna nabie naewa manengngi siruntu Nabitta. Iyanatu ko Masjid Al-Aqsa, Okkoni ro monro massempajang Nabitta. Sininna nabi-nabi yang pernah diutus oleh Allah, 124 sebbunna, itu di alena Nabitta mimangi wiro. Okko Masjid Al-Aqsa. Siruntu Nabitta, Nabi Adam pada langit pertama, langit kedua Nabi Isa dengan Nabi Yahya, lanjut lagi naik ke langit ketiga, keempat, kelima, keenam. To mate maneng iro. Iya. Kecuali Nabi Isa yang belum meninggal. Nanti hari kiamat, maddeppe matu esso kiame, tanda-tanda esso kiame, narekko turun Nabi Isa tidak membawa agama baru, tapi mancaji ummaku Nabitta. Iyanatu okko Madinah, okko Madinah, okkoro sidappena kubur Nabitta, ada di situ yang kosong. Engka kosong okkoro. Itu dipersiapkan nanti kuburannya Nabi Isa di situ. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, engka tellu peristiwa yang di dalam Islam ini mancaji peristiwa yang perlu selalu kita ingat. Peristiwa itu adalah yang pertama, tanggal 17 Ramadan. Nanti ini ada Ramalangi. Itu peletakan batu pertama. Aturungenna akorangnge tanggal 17 Ramadan. Wettunna turun wahyu yang pertama, yaitu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Kemudian yang kedua adalah tanggal 27 Rajab. Ini diperingati makkekkuwe. Kita peringati meskipun sekarang ini labani uleng Rajab, kita sudah berada pada bulan Syaban, tapi diperingati. Namanya memperingati. Ya. Yang ketiga adalah tanggal 9 Zulhijjah. Peristiwa aga koro adalah ketika ayat terakhir turun. Engka ayat terakhir turun. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Inilah ayat terakhir turun tanggal 9 Zulhijjah. Jamaah yang dimuliakan Allah, oleh karena itulah peristiwa Isra Mi'raj ini mega ladde kandunganna. Ini iperingati. Yang pertama, aga hikmah melo yala koe? Iyanaritu iyaro Nabitta ipallalengngi pole okko masiji'e, nalo okko masiji'e. Dari masjid ke masjid. Makkebettuangngi makkeda, iyaro pale yasengnge masiji, tempat yang mulia. Iyana masiji te, masiji aga senna ye? Lailatul Qadar. Masjid ini, aga naseng Puang Allah Ta'ala? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna buyuti fil ardil masajid." Majeppu bolaku ko lebo'na tanae, sininna masiji'e. Jadi sininna tu masiji'e, bolana Puang Allah Ta'ala, naseng Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi to tama ko masiji'e, to poleku itu. Jadi di maneng ki hadir, to polena manengngi Puang Allah Ta'ala. Makanya tidak sembarang orang masuk di masjid. Hanya orang-orang mulia yang masuk di masjid. To malebbi mi tu tama masiji. Makanya tabe tadampenga. Itu narekko tamaki masiji, tamaki masiji. Makanya disunatkan sebelum kita duduk ada namanya salat pakkaraja masiji asenna. Ya, kalau kita sempat. Ya. Kenapa? Karena tempat ini adalah tempat yang mulia. Tani masijita, tempat yang mulia. Tidak sembarang orang masuk seperti ini. Iya. Narekko tamaki masiji'e, yonroi beribadah. Yonroi massempajang. Tempat yang mulia. Makanya dulu, yero sahaba'na Nabitta, narekko engka sussa-sussana ko bolana, de namakanja pappeneddinna, dia ke masjid. Dia ke masjid. Engka siddi sahaba, asenna ero sahaba Nabitta Abu Umamah. Bennengngi pabbasa Ogi ero Ambo Mama. Nah, taddampeng narekko engka Ambo Mama koe. De to gaga. Iya. Engka sahaba'na Nabitta yaseng Abu Umamah. We, engka persoalanna. Engka persoalanna ku bolana. Gangkana macipi pappeneddinna, masussa nyawana, lo masijie. Gangkana ro Abu Umamah, pura massempajang subuna, tuli monro masijie. Tuli monro masijie. Gangkana tarenreni matanna, sedepa nalisu. Monro ko masijie. De nametta messu Nabitta pole ku bolana. Naruntui sahaba'na iye. Makkutana-kutana Nabitta, "Eh, sahaba', magi na to monro ko masijie?" Engkani ro sahaba'ta yang lain itu loni makkareso, loni majjama. "Magi to monro koe?" Makkeda Abu Umamah, "Taddampengai surona Puang Allah Ta'ala, masirika lesu bolaku. Lo puji laddani seddi monro koe. Masirika naita tau." Magi masiri naita tau? Makkeda, "Taddampengai surona Puang Allah Ta'ala, engka je persoalanku." "Aga persoalanmu? Pudangnga." Makkeda, "Masirika seddi paui." "Pudangnga aga persoalanmu? Dicarikan solusi." Ah, iyanai. Okkoni monro hikmahna rekko tolo masijie. Makkeda Abu Umamah, "Eh, suro Puang Allah Ta'ala, iyana kasi tauwe masiri laddenna naita tau. Najinnaka inreng. Najinnaka inreng, mega ladde kasi inrekku." Dissa makkeda aga na solusina nawedding waja. Ah, makkedai Nabitta, "Eh, sahabakku, meloko ga upagguru perlo doang, nawedding leppe inremmu?" He, pagguru na suro Puang Allah Ta'ala. Pagguru lalo na itu perlo doang itu. Makkeda Nabitta, "Baca wekka tellu ku ele narekko purako massempajang subuh, baca wekka tellu ku araweng narekko purako massempajang assara atau pura massempajang mangaribi. Leppe inremmu itu." Aduh, pagguru lalo na. Pagguru na itu perlo doang itu. Meloki missengngi perlo doang ero? Meloki? Ya. Jadi, elo doang iye, insyaallah, narekko engka to masussa nyawana, masussa pappeneddinna, masumpa pappeneddinna, masumpa nyawana, narekko nabaca iye, insyaallah akan dilapangkan itu. Tapala mati lo doang iye. Ya. Ya, kita bisa ikut baca. Ya, kita bisa ikut. Ya, kita mulai. Allahumma inni. Aduh, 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 seddi saddana. Ya. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani wa a'udzubika minal ajzi wal kasali wa a'udzubika minal bukhli wal jubni wa a'udzubika min galabatid daini wa qahrir rijal. Nah, lampe-lampe itu melettu kadidi lampena. Doa ini, aga bettuanna perlo doang ero? Allahumma inni, e Puang, a'udzubika, mello allinrukka ridi Puang, minal hammi wal hazani, pole ri sussae nennia sara ininnawae. Wa a'udzubika minal ajzi wal kasali, mello allinrungnga ridi Puang, pole ri malemmae, sipa malemma, nennia pole karakalasie. Mello allinrungnga pole ridi Puang, minal bukhli wal jubni, pole ri sekke'e, nennia pole ri pellorengnge. Wa a'udzubika min galabatid daini wa qahrir rijal. E Puang, mello allinrungnga ridi Puang, pole ri najinnai inreng nennia napassa-passai tauwe. Nah, iyanaro bettuanna ibacero. Ya. Iyaro nang Abu Umamah yang diajar oleh Nabi itu. Nabaca ku ele wekka tellu, nabaca ku arowengnge wekka tellu. Alhamdulillah, 1 bulan kemudian, siruntu Nabitta. Lah, mecawa-cawani Abu Umamah. Iyaro wettunna pertama toli cannunnu, toli masussa nyawana, masumpa. 1 bulan kemudian, mecawa-cawani siruntu Nabitta. Makkeda Nabitta, "Magi macawa-cawa Abu Umamah?" Makkedai, "Suro Puang Allah Ta'ala, dena gaga inrekku." Ya. Jadi matanra tu pale narekko mega inrenna tauwe, makurang cawana. Iko toli macawa-cawa itu, ya, matanra makkeda tauwe kurang bebannya. Ya. Jadi tona tu narekko engka tau jarang macawa-cawa, biasa masija matoa. Ya, Makanya narekko tessiruntu-runtu to macawa-cawa mana. De utaneki olo makkunraie. Yero yasengnge macawa-cawa marejjing ga? De to? Ka cedde bawaki timutta kiru. Ipalebba-lebba bawa cedde timutta macawa si. Narekko ipu timutta mattamussa si. Aja mi to macawa narekko degaga tau. Atau macawa tinro. Ya. Iko tessiruntu-runtu to macawa-cawa. Maka Nabitta, "Tabassumu fi wajhi akhika lahu sadaqah." Naiya narekko tessiruntu padatta tau, na to macawa-cawa cabbiru, iyanatu yaseng passidekka. Massidekka kisana itu. Ya. Ini saya punya angkero kenalan saya. Ya, ini pada, apa namanya, pemilihan yang lalu itu, tama caleg, wah, dena terpilih. Ya, dena terpilih. Saya tanya-tanya, maka deka magi na dena terpilih ro anggota ero. Aja na rekko tessiruntu naseng, makurang ladde cawana. Tuli mattamussa narekko tessiruntu. Namun je naseng de molengi dui. Narekko to macawa-cawa mokko, makanja-kanja to saddi pappineddingnge. Ya, jaji narekko meloki tama caleg, pakanja-kanjaki cawata. Ya. Ya. Aja betul macawa. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, idi maneng ki hadirin. Narekko tamaki masiji'e, tamaki masiji'e, itulah tempat untuk beribadah. Narekko masussa-sussa nyawata ko bolata, loki masiji. Makanya lorong Nabitta selalu berjamaah. Itu onrong masiji, bukan sebenarnya hanya untuk salat. Tania masiji onrong assempajang bawang. Magai, melo ionro silaturahmi. Iyana to kanjane narekko to pura massempajang to majjama-jama. Ya, magi naseng Nabitta, nigi-nigi selleng majjama padanna selleng, gangkanna iro Puang Allah Ta'ala napataddenne-denne dosana pallawangenna iya dua sebelum sialla pasali mana. Jadi kanjana tu narekko to pura massempajang to majjama-jama, magi nasaba nalollo Puang Allah Ta'ala dosata pallawangetta idi. Narekko engka pale. Ya. Yang kedua, mempererat tali silaturahmi. Namo degaga persoalatta, narekko to majjama-jama, mempererat tali silaturahmi. Apalagi narekko engka memang persoalatta. Tabe contoh ini. Engka to mabbali bola, melo siama, tapi masiri-siri. Kadepi ko cerata mewa ada bali bola ye. Laoni masiji e. Ya. Narekko engka matu bali bolata jokka to masiji e, okkoni sideppena monro. Okko sideppena. Ya, okko sideppena. Iko purani mabbere selleng, laoni majjama-jama. Ya, tapudanni judulna, aga judulna ro jamata ro. Taddampeng apa dakkunrai. Ya, makanya tu narekko to majjama, tapu judulna, aga judulna ro jamata ro. Ya, taddampeng apa dakkunrai, to saddampeng-dampengeng. Ya. Maka tanda makanja lo masiji. Iya. Jadi itu masiji tempat yang mulia, tempat yang baik untuk beribadah sekaligus bersilaturahmi. Nasaba de nagaga pada kanja, narekko makanja asiama maketta. De nagaga pada kanja. Aga naseng Nabitta? Man arada, nigi-nigi tau melo, ayyabsuta rizqahu, melo ipasagenai addallena, melo ilamperang umuruna, falyasil rahimahu, taroi napakanjaki asisumpungenna. Jaji narekko meloki malampe umurutta, Bu, meloki malampe umurutta? Para seddikku de na melo malampe umuruna. Meloki malampe, meloki masagena daleta. Ka melo maneng masagena daleta. Apa kuncinya kata Nabi? Falyasil rahimahu. Tari napakanjaki asisumpungenna. Tari napalalloangi assisahabakenna. Jadi pena tu mega sisseng, pena mega sahabat, semakin Allah memperbanyak rezeki kita. Jaji narekko engka tau macipi-cipi dalle'na, tambah-tambai sahabatta. Namanya jaringan. Pakanjaki jaringatta. Ya, ka mega sahabana. Sahabatta. Apalagi narekko siji-sijinna keluargata. Ye, siji-sijinna keluargata. Metta engka seddi koro sijitta ro jarang isiruntu, loki okkoro. Ya, loki koro. Engka bali bolata malasa, loki mitai. Itu namanya pakanjaki sumpengetta. Engka seddi sahabatta koro malasa-lasa, loki mitai. Iyana riaseng ro memperbanyak sahabat, memperbanyak jaringan. Ya. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah. Okko Masjid Al-Aqsa, ya, Al-Aqsa di Palestina itu, dari Masjidil Haram ke Palestina. Yero Palestina termasuk juga tanah suci di sana. Termasuk tanah suci. Makanya Nabitta, narekko engka tau ipassagenaiyangngi dalle'na, ipasempoyang dalle'na, engka duina, lo laloki tellu onrongnge. Takkatte-kattewi lo tellu onrongnge. Yang pertama ko, okko Mekah, Masjidil Haram. Yang kedua ko Masjidin Nabawi, okko Mekah, Madinah. Yang ketiga okko Palestina, Al-Aqsa. Aga saba'na? Yero Al-Aqsa, okkoniro mega nabi nalanti Puang Allah Ta'ala. Ye, mega nabi nalanti Puang Allah Ta'ala koro. Nabi Yakub, Nabi Ishak, okko maneng iro. Ye. Amananna ro. Ya, amananna ro. Okko maneng iro. Nabi Ibrahim, okko maneng iro. Ye. Gangkanna tu Nabitta, wettunna ipallekka dapureng pole ri Mekah nalo ri Madinah, wettunna massempajang Nabitta, de nangolo ko Ka'bah Nabitta massempajang. De nangolo. Jadi pura tu massempajang Nabitta, tania ko Ka'bah mangolo. Tegi pale mangolo Nabitta? Okkoi Masjidil Aqsa. Okkoni uleng Sabbangi, uleng Sabbangi. Makanya uleng Sabbangi dianggap juga bulan yang banyak peristiwa terjadi ini, bulan Sa'ban. Magi nasaba okkoni uleng Sabbangi, iparentaiyangngi Nabitta mangolo dari Masjidil Aqsa ke Ka'bah. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qad nara taqalluba wajhika fis samai, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka syataral Masjidil Haram." Iye, iyana ro ayat ero. Iye. Siaga tana Nabitta massempajang mangolo ko Masjidil Aqsa? 18 tahun, 18 bulan. 18 ulenna Nabitta massempajang, tania ko Ka'bah mangolo. Tegi mangolo? Okkoi Al-Aqsa. Ya. Dalam sejarah ini ditulis, magi na tania ko Ka'bah mangolo Nabitta wettunna massempajang wettunna ko Madinah, baru-baru malekka dapureng. Nasaba iyaro wettu ero, mega mopa berhala lai gattung okkoro. Mega berhala igattung okko Ka'bah e. Makanya isuro Nabitta, makkeda, "Ya Muhammad, aja mangolo Ka'bah massempajang. Okkoro Masjidil Al-Aqsa." Metta mani, iyaro Nabitta muddani ladde'i. Muddani kasi ko kamponna. Jadi tu pale Nabitta, katana kamponna Madinah. Malekka dapureng mi koro. Muddani Nabitta ko kamponna kasi. Kade melo kasa di mangolo ko kampokku, ko massempajang. Ah, inaro turung ayaro. "Qad nara taqalluba wajhika fis." Nisseng ladde Puang Allah Ta'ala. Cengako ko langi, marellau maddumase. Meloko mangolo Ka'bah e. "Fawalli wajhaka syataral." Mattengngangngi Nabitta massempajang loro, naturung ayae. Wettunna turung ayae massempajang loro Nabitta, nabale Nabitta. Nabale angolanna. Dari Masjidil Aqsa ke, yena tu nengka ku Madinah engka yaseng Masjid Qiblatain. Iyaro pole tana Mekah, pole haji, pole umrah, biasa tu pembimbing, kita jalan-jalan ke sana, ya, sebagai tambahan dari ibadah narekko tolo umrah, untuk jalan-jalan ke sana. Ya. Ada namanya Masjid Qiblatain. Aga bettuanna Masjid Qiblatain? Masjid yang memiliki dua angoloang. Ya, magi nasaba mattengngangngi Nabitta massempajang loro, mangolo okko Al-Aqsa, nappa mangolo okko tana Mekah. Jadi, siddi sempajang, dua angoloanna. Ya, iyanaro Masjid Qiblatain asenna. Ya. Mega to Nabitta ko manyisi raka cue-cue. Nasengngi masjidna Masjid Qiblatain. Ya, engka ke sideppena semma 40. Engka tu koro, tama laleng cedde, Masjid Qiblatain. Ya. Engka tu ko Pare-Pare, sideppena mang, engka tu koro, Masjid Qiblatain. Masjid dua angoloanna. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah, peristiwa ini, Isra Mi'raj ini, itu terjadi pada bulan Rajab. Aga isa'na Isra Mi'raj e? Iyanaritu sempajang. Matu narekko Ramalang, aga pegau narekko Ramalangi? Meloki mappuasa. Matu narekko uleng Zulhijjah, aga melo pegau? Adalah haji. Jadi makanja tu atoro'na agamata. Makanja atoro'na ero. Jadi sebelum Ramadan puasa, yolona Ramalang, ipakanjaki yolo sempajatta. Jadi, iye makkekkewe ipakanjaki yolo sempajatta sebelum masuk Ramadan. Aga sabana? Iyenatu okko sempajangnge Narippung manengngi sininna rokonna sellengnge. Sininna rokonna engka maneng ko sempajangnge. Aga ji isenna narekko to massempajang? Engka okkoro sahada. Narekko engka to massempajang na de nasahada, de nasa sempajanna. Agapi okko sempajangnge engka puasa. Narekko engka to massempajang nanre, mattengngangngi massempajang moro golla-golla, berarti de nasa sempajanna, magai, de nappuasa. Jadi itu paling narekko to massempajang mappuasaki, marusak sempajatta, batal salat kalau ada orang yang salat sambil makan. Okko ilalenna sempajangnge engka sekke. Aga yaseng sekke? Mappepaccikki. Ipaccingi pakeatta, ipaccingi onrotta, ipaccingi lanro aleta. Narekko engka to massempajang, anajisika pakeanna, anajisika watakkalena, anajisika onronna, de nasa sempajanna. Yeno riaseng sekke. Ye. Agapi engka ilalenna sempajang unsur haji. Magi? To mangolo ko Ka'bah. Jadi narekko to massempajang, narippung manengngi sininna rokonna sellengnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, naiya sempajangnge ulu okko watakkaleta. Ulu okko watakkaleta. Lalengnge lo aga je? Akakae di? Narekko mattengngangngi tudang-tudang ko bolata, natappa engka to kecelakaan okko e, kecelakaan. Goro tauwe, kecelakaangngi tauwe. Makkeda agana mapeddi, polo ajena, aja tatasseleng. Aja tatasseleng. Magi? Nasaba tuo mo itu tau itu. Magi ajena mi polo. Ada harapan masih hidup. Narekko engka situ talleppo, aganna mapeddi, limanna polo, aja tatasseleng. Kuluna mo. Narekko aganna senna, narekko jarinna mo polo. Magai, masih ada harapan untuk hidup. Narekko engka tau silleppo oto siba motoroe, naero pammotoroe tabbarre ulunna. Tabbarre ulunna. Akkeda memenni, "Inna lillahi wa inna," magi ulunna. Ulunna masola. Otakna tabbarre. Makkutoniro tauwe. Narekko engka tau de nassempajang, de nassempajang, berarti ulunna itu masolang itu. Ulunna itu masolang. Nabi itu makkeda, naiya maudi'us sholati fil jasadi. Naiya onronna sempajangnge okko watakkalete, pada ulue. Pada ulue. Pada ulue. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Man aqama din, man aqama sholata, faqad aqama din." Nigi-nigi to massempajang, napakkeddeni sempajanna. "Wa man taraka faqad hadama din." Nigi-nigi to tetta sempajang, nasolangini, naruttunni agamana. Jadi maruttung tu pale agamata narekko de to massempajang. Apalagi ulutta, ulutta. Makanya aga naita malaikat Jibril sibawa Nabitta, engka to ireppa-reppa ulunna. Ireppa-reppa ulunna. Makkutana Nabitta, "Niga to ireppa-reppa ulunna iyaro?" Makkeda malaikat Jibril, "Tessamo Muhammad iyaro ireppa ulunna. Ummamu iyaro." Magini reppa-reppa ulunna? Makkedai malaikat Jibril, saba'na nareppa-reppa ulunna, matana ulunna pasuju okko Puang Allah Ta'ala. Matana watakkalena massempajang. Marejjing pappedenna massempajang. Makanya reppa ulunna. Yenonnangi, makkedaka uppanna-uppanna sempajangnge naitettang, masolanni agamata. Pada narekko tau degaga, degaga ulunna. Biasaki mita tau degaga ulunna? Biasaki? Ya. Aga tasengi di kumanya narekko engka tau degaga ulunna? Ha? Aga tasengi? Batitong. Wettukku monro Sengkang, kadeka aga tasengi kumanya narekko engka tau degaga ulunna, ka batitong asenna. Ya. Jaji narekko engka tau de nassempajang, batitong asenna itu. Ya. Nasaba de nassempajang. Ya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Oleh karena itulah pakanjaki lalo sempajatta. Pakanjaki lalo sempajatta. Engka masiji uruntu, Pak, okko Pangkep. Engka toroki ko balihona yolo, wae, nappakko runtu baliho makanja ladde. Ye. Engka toroki ko yolona, yolona masijina. Aga toroki koro? Dirikanlah salat. Karena beribu-ribu manusia yang ada dalam kubur, satu permintaannya, hanya ingin kembali untuk salat. Iyaro balihona koro yolona masijiro. Ka makanja ladde balihona. Dirikanlah salat, karena beribu-ribu manusia yang ada di dalam kubur ingin kembali ke dunia Hanya permintaannya satu, untuk kembali salat. Melo lisu massempajang, tapi dena gaga laleng. Magi mate ni. Makanya selama kita masih hidup ini, tabe, engka mopa nyawata, aja lalo tacapa-capa yasengnge massempajang. Magi, engka maneng silessuretta kasiro, sikampotta ro matewe ro, melo lisu massempajang. Neka dena gaga laleng lisu massempajang. Tageso memeng ni massempajangnge. Tabe saya pribadi, narekko engngerang-engngerang ro makkeda mateki we, tappa massempajang aja. Lo pakanjaki ladde sempajakku. Siapa tahu mateki na depa massempajang. Magai, iye tomi tu nato massempajang narekko tuo mopi. Narekko mateni, dena to massempajang. Lai sempajangi mani. Makanya tabe ni mani, pakanjaki laloi. Terutama sekali tabe, mega tau massempajang sehat, tapi narekko malasani, dena sempajang. Mega to makanja sempajanna narekko okko kamponna, tapi narekko mallalenni, dena makanja sempajanna. Makanya agamata di mana-mana saya ajarkan ini. Di mana-mana saya ajarkan bahwa tabe, agguru laloi yasengnge mattayammeng. Agguru ki yaseng mattayammeng. Ini kemarin, kemarin pagi saya ajarkan di Masjid Raya, dekat Masjid Raya Rappang. Agguru ki mattayammeng. Magi nasaba siapa tahu engka kasi silessuretta malasa, okko dottoro'e, maka dottoro'e tidak boleh pakai air. Ya. Tidak boleh pakai air. Tayammeng ini. Narekko pale masih sempat pakai dekat di mana? Alena tasuro mattayammeng. Yang menjadi masalah, mega to de nisseng mattayammeng. Kemudian alat tayammumnya juga de nisseng makkeda agi pake mattayammeng. Ah, tabe, untuk fikih ini. Tabe. Yero ipake mattayammeng labbu tanah. Dena sembarang tu labbu tanah. Pekko carata mala labbu tanah, okko manye kampong asenna ye. Maluku ye, kang, mega mo labbu tanah wedding diala. Pekko carana? Ah, tepagguru ki. Yero lapisan di atas, yallegga yolo. Yallegga lapisan atasna ero, tanah ero. Magi akketoreng engka koro kotorang. Engka te manu macconda okoro. Ya, engka te coki, engka te aga, yallegga ro. Yallegga ro yasi'na ro. Ah. Inilah yang lapisan bawahnya lah. Yalai. Ka mattekke ro, yalai. Meloki pake sadda, meloki pake bingkut, ino riala ro. Yesso yolo. Pakanjaki essona supaya marakkoi. Narekko marakkoni matu, ino ro inampu-nampu. Inampu-nampu ero labbu tanero. Te sampai sinampu-nampu di? Ya. Narekko burukni, burukni, le tanda-tandani. Ah, le tanda-tandani, tanda-tandai. Ah, yeno ro yawa ro halusu ero yala, nappa itaro okko toples e. Isemai sa toples di? Ko ampo kutane toples asenna. Palese. Palese nasengi. Okkoniro toples e tataro. Ah, nappa tasampo, nappa toki okko saliweng. Aga toki koro? Alat tayammum. Ya. Magi ni oki koro makkeda alat tayammum, siapa tau engka matu anakta nasengi beppa. Ya. Nasengi panale natiboi. Ya. Deto nabahaya nasaba tanamo. Ya. Jadi, bajena sangadie, idi ga malasa, atau lakketta, atau beneta malasa, atau anakta malasa, atau bali bolata malasa, na de kasi nulle gessa wae, yenaro yala. Nah, yala. Siaga yala cedde mo? Jadi narekko malani labbu tana, ya. Narekko baki-baki, ya cedde mo yala, ita yala na pale sisinru-sinru. Namo sisinru mi tala. Sisinru mi, sinru yang biasa. Ya. Nappa taro koro, nenappa iyaga senna, yalani koro paleta, nenappa ta mannia, mannia ni. Aga nia'na, narekko meloki mabbasa, nawaitu tayammuma listibahati sholati fardan lillahi ta'ala. Narekko meloki mabbasa to Maluku, wakkatta mattayammeng, paharusu sempajang nakarana Puang Allah Ta'ala. Ah, yalani ero. Ya, saya contohkan dulu begini. Ya. Ah, nappa menre okko rupatta. Ya. Dari atas ini, dari atas. Ya, dari atas ke bawah. Nah, ke bawah. Kapuni mannya onnang. Ah, nappa liolo cedde. Ah, selesai. Ah, selesai. Malasi kitana, dena to mannia, nasaba puri mannia onnang. Ya, ke bawah. Ah, nappa limatta. Ya, taperhatikan limaku, limaku ya. Ya. Ya, nappa menre si. Ya. Laporan selesai. Selesai. De'na tu mattelimomo. Mattelimomo ki. Jadi dua mi watakkaleta, muka dengan tangan, dua tangan. Selesai. Loni massempajang. Cuma, sisala tu jenne. Iku jenne bisa berkali-kali dipakai, iku tayamum siddi mi sempajang. Ya, siddi mi sempajang. Matu narekko meloki massempajang berikutnya, malesiki, akkoro temattayamum si. Ini tadi bisa dipakai berkali-kali. Bisa dipakai berkali-kali. Ya, jadi seperti itu. Narekko malasaki, apalagi narekko engka limatta malo. Engka limatta malo, atau ko rupatta malo, iyaro weddingnge gessa wae, narekko nagessa wae, weddingngi menceng peddina, maka attayamenni. Ya, inilah kanjana narekko bisa tayamum. Atau tabe. Tabe. Ada orang berkeluarga. Ya, berkeluarga. Untuk 17 tahun ke atas ini. 17 tahun ke atas, ya. Sudah berhubungan suami istri, melo dio, wah, liwa cakena. He, tende-tendeku melo pake wae. Isanna melo mappalla wae, ternyata cappu gas e. Melo mappalla wae cappu gasna. Masih kapang ni melo massempajang e? Wae, pikir carane. Melo ki bali bola, cappu tu gasna bali bola. Apa solusinya ka seperti itu? De'na wedding gessa wae. Alani onnang ero labbu tanero ipake mattayameng. Mattayammenni nappaki massempajang. Ya. Yeku eleni, yeku eleni, nasaba pajani macakke, dioni. Ya. Ayo takkale tabburu takkale, wedding purani massempajang. Musti dia mandi wajib. Seperti itu. Jadi mega ladde gunana tayammengnge. Banyak sekali manfaatnya. Makanya mulai sekarang mancaji PR buat kita semua, idi maneng ki hadir, magampang moto tolo kia tana yolo, nappa makkabbuaki makkoro. Itu persediaan kita. Tadampeng di, tadampeng. Saya minta maaf ini. Siapa tahu idi ga malasa, atau beneta malasa, atau lakketta malasa, atau bali bolata malasa. Purana subuh, tette 6 subuh e namate. Tette 6 subuh e namate. Depa nassempajang subuh. Depa nassempajang subuh namate. Magi kira-kira kemakero? Yeno riaseng naccappuri ja. Magi engka siddi kewajibanna de napegaui. Engka siddi kewajibanna de napegaui. Jadi untuk tayamum ini, tapaggurui mattayamum yero wagesana to malasa ero untuk menyelamatkan, meloki passalama silessuretta. Sarekkoammengngi untuk detik-detik kematiannya, engka kasi sempajang, salama'mu sempajanna. Ya, salama'mu sempajanna. Makanya tabe Budi, narekko engka bali bolata, engka sikampotta, malasa ko rumah sakit atau ko bali bolata ro malasa, narekko loki mitai, aja tolo ko robato mappaddicawa. Okko rumah sakit tuli macawa-cawa cakak-kakak. De nengka natania makkeda magamo sempajatta pada kunrai. Eko wettu mangaribi tollo mitai atau pura isa tollo mitai bici-bici. Silessureng. Purani ga massempajang issa. Ye. Eko makkeda depa, assempajanni olo. Assempajang issani olo. Eko makkedai, we, deapo ji wisseng. Makkeda dottoro onnaro de weddingngi pake wae, tayameng ini. Ye. Atau alena sempat dia tayamum. De nulle kasi mate ini tayamangi. Magai, siapa tahu tette 8 matu namate. Tette 7 to jokka. Sitangngano tama issa. Isanna tette 8 matei. Depa nassempajang issa namate. Magani ko makkero. Engka sempajang parellu de napegau namate. Makanya tabe, idi-idi ga malasa atau bali bolata malasa atau lakketta malasa, tapaggurui. Sarekkoammengngi kita menyelamatkan dari kewajiban salat. Kemudian selanjutnya tabe, kunci. Bahwa iyene ole-ole nawerengngi Nabitta sempajangnge untuk kehidupan kita, tale pakkakkasa okko tutung linota. Nigi-nigi to makanja mo sempajanna, makanja baca-bacana, makanja kedo-kedo sempajanna, insyaallah itu mancaji kunci itu. Ipakanjakiwi atuo-tuongenna. Aga napau Puang Allah Taala ko Korangnge? Qad aflahal mu'minun alladzina fi salatihim khasyi'un. Jancinna Puang Allah Taala. Makkeda Puang Allah Taala, labai, bahagialah orang yang beriman. Yang beriman siapa? Adalah orang yang mendirikan salat dengan khusyuk. Nigi-nigi to makanja batena massempajang, jancinna Puang Allah Ta'ala akan diberikan kemenangan di dunia ini. Akan diberikan kemenangan di dunia. Apalagi matu ku akhirat. Okko akhirat matu, okko padang mahsyar. Tidak ada yang pertama kali disebut, ditanya, kecuali salat. Sempajatta yakkutanang yolo. Magamo sempajang parellunna. Ah, iyana mati. Tabe, sempajang parellutta tu matu kaminang mariolo itanengi matu narekko padang mahsyar. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikati, eh malaikatku, engka to Maluku ye, paressa sempajanna." Paressa sempajanna. Ada. Makkedai malaikae, "Eh Puang, purani uparessa sempajanna, makanja sempajanna." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Oh, kini tam, sempurna." Kemudian periksa lagi puasanya. Iya. Periksa lagi hajinya kalau pole tana marajae. Engka si paressa. "Ya malaikati, engka to paressa sempajanna ye." Makkeda pole kampong ero, okkoro capalangie. Makkeda malaikae, "Eh Puang, ye tauwe ye bangka-bangka sempajanna. Sabbo-sabbo sempajanna. Magai, biasa narekko mappabbotting de nassempajang." Iye mani nengngerangi makkeda de pale nassempajang loro, de pale nassempajang asara, pura mani issa. Maga liwe egana tamunna. Maga diko makkero? Maga diko makkero? Depa nassempajang loro, depa nassempajang asara, na wettu issani. Aga niko kai makkero? Mappasijammu mani. Mallalang de nassempajang. Maga niko makkero? Mega sabbo-sabbona sempajanna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikat, unzur min tatawwin." Paressai malaikatku, siapa to engka sempajang-sempajang sunnana. Iparessa sempajang sunnana, wa. Ternyata rajin mattarawe. Mega sempajang duhana, mega sempajang tahajudna, mega sempajang passeppi wettunna, rajin massempajang sunna. Iyale sempajanna ero sempajang-sempajang sunnana, leipasukku okko sempajang perluna. Makanya tabi di mana ki hadirin. Naulle kapang degaga jaming alena di. Maka de mappamula narapi balle lettu maka ke simata makanja matur sempajanna. Engka ga jaming alena. Maka pokokna mappamula murumu balle lettu maka makanja matur sempajanna. Makanya sempajang-sempajang sunnata, tapakanjaki sempajang sunnata. Siapa tahu sempajang isata ga, sempajang subutta ga, biasa de namakanja, iyanaro sempajang sunnata, iyale pappasukku, okko sempajang perluta. De tulle salamae, narekko de namakanja sempajatta. De tulle salamae. Makanya tabi di mana ke melalui kesempatan ini, peringatan Isra Mi'raj ini, mari kita kembali pakanjaki sempajatta. Rajingi mabbere jamaah. Apalagi anak-anakku ini, yang anak-anak taro, yang umur-umur 5 tahun ke bawah atau 7 tahun ke bawah, narekko meloki masija, makanja baca-bacana sempajatta anakta, tasuro lo mabbere jamaah. Tasuro lo mabbere jamaah. Magampang ladde tu, Bu. Magampang ladde tu narekko meloki rajin anakta mabbere jamaah, magampang ladde lo runtu kuncina ya. Apalagi melo tama Ramalae. Namo de tasuro lo mattarawe, rajin mattarawe anakta. Lo runtu kuncina ya. Lo runtu kuncina. Meloki misengngi. Matu ku Ramalangnge, namo de tasuro lo mattarawe, rajin to lo mattarawe. Agi gokengngi? Agi gokeng, Bu? Lo pudakki ga? Ah. Nomoro siddi, tellingengngi waju baru. Tellingengngi songko baru. Tellingengngi sulara baru. Tellingengngi sandala baru. Tellingengngi sujada baru. Talengngi dui nalo masiji. Pokokna namo de musuroi lo to masiji mattarawe. Mage melo pasentangngi songko barunna, waju barunna. Ya pu idi biasa tu, iye pa nellingeng waju baru narekko macai malleppe. Napake melo malleppe. Iye maka alli memenni waju baru makkehe. Napake matu lo maddamalang. Napake matu lo mattarawe. Apalagi narekko ellingi baru, waju baru makkekewe, depa tu naliwa solina. Depa. Iko macai matu malleppe napa talli waju, ai, dena. Pokokna napenre ladda yolo, pabbalu nappaka diskon. Napenre ladda yolo nappaka diskon, kadu. Engka diskon de. Namo diskon mako tu engka tona sarona magai. Napenre ladda ellinna yolo. Ya, macam itu pabbalu e. Oleh karena itulah tabe, sebelum masuk Ramadan ini, mari kita ini persiapkan diri memasuki bulan suci Ramadan. Siaga esso mani iyaro tama Ramadan? Ya, tinggal 19 hari di. Ya, 19 hari. Mappamula maka mari kita persiapkan diri, mempersiapkan memasuki bulan suci Ramadan dengan perbanyak puasa. Ini makanya dari kulo saba ini engka puasata. Apalagi nanti ini nisfu Sa'ban. Narekko de' usala matu hari Rabu ini nisfu Sa'ban, okkoro matu makanja laddeki mappuasa. Malam nisfu Sa'ban, perbanyak doa. Baca Yasin tiga kali, puraki massempajang mangaribi, baca Yasin tiga kali, puraki massempajang Isya, baca lagi suratul Waqiah. Pokoknya maddojaki malam nisfu Sa'ban. Magai, malam nisfu Sa'ban, tattimpa langi. Nigi-nigi to marellau, melo maneng natarima Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi to melo toba, itarima manengngi elo tobana. Narekko malam nisfu Sa'ban, malam Rabu nanti ini. Ya, makanya nanti ini malam Rabu ya. Ya, malam Rabu, ya, nisfu Sa'ban. Insya Allah, ya, kata-kata iro supaya dalam memasuki bulan suci Ramadan, mapaccing memang ni watakkaleta, mapaccing atitta memasuki bulan suci Ramadan, sarekkuammengngi pas masuk Ramadan, wae, malemma ipegau decengnge, manyameng ipegau decengnge di dalam bulan suci Ramadan. Sebagai penutup, mari kita sama-sama berdoa. Mari kita berdoa, mudah-mudahan acara kita pada kesempatan ini engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman mubarakan, amin. Ya Allah, jadikanlah pertemuan kami pada hari ini pertemuan yang Kau rahmati dan Engkau ridhoi. Jadikanlah perpisahan sebentar ini sebagai perpisahan membawa keberkahan. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Ya Allah, jadikanlah kegiatan ini, ya Allah, dari awal sampai terakhir dalam keadaan sukses. Jauhkanlah dari segala yang sia-sia. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.